sumaq ch'amchuristani. Kuntur mallku, 500 maraxiway mayach'asiñäni, jaqtañatakiwa. Pachakutix purini, Pachakutix jakanki. Kamisaki, kamisaki jilat kullakanaka, arunt'asiñäni, askayp'ukipanay sasina, niyawa pusyayp'u pachata, niya phisqa k'atampi jilat kullakanaka, k'achat k'achata, wakichäwimpi qallant'añäni. Kunatï sapayp'unjama, ya está wakichäwimpi qhanstayataraki mamay amuyunaka, ¿no? Jilanakasa aksa tuqiru purt'anipxi, jupanakampis aruskipt'ata, jay ukhamawa jilat kullakanaka. Jichhürunakanxa, kunatixa Ceja, El Alto, ukakipkaraki maymaya zonas qhatunakanxa, walipuniw arusitaraki inseguridad ciudadana jay uksa tuqita. Kunatixa, utax janiw jayt'asiñjamäkit, sasina. Janiwa ni kunas apnaqt'asiñjamäkit, niyamas waynanaka tawaqunaka celularxa aparayasipxapukiniwa, khaysa calle 2, Ceja, jay uksa tuqina. Calle 3, calle 4, jay uksa tuqina, jay ukhamay auto sayt'ix, ya está, lunthata jalasinxa aparawayxaraki, ¿no? Jay uka utji. Jichhaxa, maysa tuqitxa, akhama lunthatanak utjkipana, minibuses, autonakas sayt'arakixa, auto choferes jupanakaxa, janiwa señalización, educación vial, jay ukxa yatintxapxiti. Janis yatipkaspa jay ukhamawa, k'itjtapxaraki. Munasiw policía jay uksankirinaksa. Tránsitox munasiwa sasinsa sawapxarakiw jilat kullakanaka. Jay ukaw utji. No, hasta calle 4 jay ukanx maysatxa juti, maysat juti, jay ukham. Alayat mantanirak Villa Adela jay uksa tuqi sarapxaraki, Viacha uksarux. Jay ukanxa ya está muqthaptisiwnaka utji, ¿no? Jichhaxa, ukat semáforos utjarakixa. Semáforos utjiwa, wilaxa, ya está autonakani sarnaqañapäkitix, pero jupanakax mä kiptasipkaki, ch'uxñaxa, ya está ukax autonakat satarakiwa, ¿no ve? Kunatixa jilat kullakanaka, anqax markanakana, kunatixa calle, sistanwa callenakanxa, utjiwa semáforos, pero janiwa policía tránsito ukanakax utjkitixa, ¿no? Jay ukaw, pero ukanxa utjiw cámaras de seguridad, ¿no? Cámaras de seguridad jumax impuesto autot payllir sarat ukaxa, ya está, juk'ampi payllañamaw, multa, kunat sapta, ya está, jumaxa mä kiptawaytawa wila sasi, ¿no? Jay ukanakaw utji, pero ukanakxa lunthatanakax suyakipuniya, akham trancadera jay ukanakana, jilat kullakanaka, jay uksa tuqitsa jiwasanakaxa amuyt'añäni sapa mayni. Jilat kullakanaka, ukhamata mä qawqha arunakampi qallant'añäni wakichäwisampi, akankiwa jilata Remigio Figueredo, jupax purt'anipuniwa wakichäwiru, ya está, jupaxa ex ejecutiva CASESUD CB, jay uksa tuqitarakiw, jupa nayrapachax wali irpxaruwayarakina, jupa khaysa provincia Aroma, Sica Sica, jay uksa tuqita, comunidad Qhunani, jay uksa tuqit jalaniwayarakita. Kamisaki jilata Remigio, askayp'ukipan. Walikiwa jila, akham suma katuqt'apxista, radio ya está, wali nayraqataru uñtataraki, hermano, ¿no? Walik jumanakaruxa, Dios awkiruw yuspagarta, akham nayraqatar jumanakax sartapta, y akham sartäwix wakisirakïnwa. Nayratpach ukax nanakaxa, cuando era ejecutivo departamental, na sapxiriyäta que radio janiw radiokïkaspat, sino utjañpaw canal de televisión. Entonces, ukaxa, walpach maranak tal vez ukan lup'itarakïchin, pero jichhax purxiw, entonces seguramente nayraqatar sarantap, hermano, ukhamaraki khitinakat irnaqkapta, jumanakat nayraqatar sarantapxma, y jumanakaruxa Dios bendicionap, seguramente juk'ampi nayra chilata utjaskani, hermano. Waliki jilata Remigio, yuspart'atatawa. Kunjamakisa khaysa provincia Aroma, Sica Sica, jay uksa tuqin churunakan, kunjamakisa jallux purxatt'awayt, janikirakicha, jilata Remigio? Isa, aka urunaka yasta tiempox mayt'atarakiwa, niw nayramäxit, calculañamäxit, porque kunaratu jallu purxakirakiwa, entonces, jallu pachankirjamaxtanwa. Jallu pachankasama qamxaraktana, entonces, kamachkarakiñän, ukhamapcha Diosan munañapaxa, niwa sanxa iskiñata, ukhamapinipañpawa, entonces, Diosay ukham irnaqarakista, entonces, Diosaru jusparañarakispawa, juparuxa jach'añchañarakispa, ¿no? Entonces, ukhamataw nanakaxa irnaqaskaptuwa, yapitunakampi, yapitunakax janiw utjxiti, hasta ni chhamarak cosechananakan utjxiti, hermano. Entonces, uywitanakatakis janiw sumäxarakiti pastosa ni cebadas. Entonces, ukhamaw nanakaxa irnaqataski, ukhamrak na yuriwixaxa, Gualberto Villarroel, uksatarakitwa, entonces, ukansa ukhamarakiw, taqi chiqan aka, digamos, Alto patanakan, khitinakatix qamaskapta, ukanakan, mä uk aynachataw qamasxapta, entonces, seguramente maran tal vez puqirakchin, kunamaraki Diosan planopax utjarakchi, entonces, Diosarki nanaka confiapta, entonces, ukhamatamaw akhamsa jan walt'äwinakas utjarakin. Nanaka culpaptwa, más que todo, khitinakatixa uñjtan, irnaqtanxa, aka empresas transnacionales, imperios capitalistas, jupanakawa, aka tiempo mayjt'añatakixa, yas juchanipxarakchispa, ukhamaw nanaka amuyt'apxarakta, porque jupanaka anchhitaxa guerrankapxiw Ucrania, Rusia, entonces, ukanxa, jan walt'äwinak utjaraki fábricas grandes, pero jani tiempo milkapxiti, jani tiempoxa, jupanaka contaminación a medio ambiente, jiwas taypinsa utjarakiwa minería, digamos, ilegal, chinonakas wal mantanxapxi, y wal explotación, contaminación medio ambiente, fauna, la flora, ukanakarus ñanqhachata utji, hermano. Entonces, ukatamaw nanakaxa, jupanakaru mä uka sapta, gobierno tuqunkirirakis, jan ukham utjaspat, jiwas taypinxa, akham ñanqhachaw, jiwas madre tierra. Madre tierra, sí, hermano Evo sarakiñäni, hay que respetar madre tierra, pero no hay respeto a la madre tierra, hermano de nuestro canal, ¿no? Jay ukaw, ¿no? Kunata jilata Remigio, jichhürunakanxa, aka Pachamamarux janiwa sum uñjtant, yäqaraktantix. Kunatixa, yanqhachäwinakampi jiwaskipkaw sarant'araktan jilat kullakanaka, ¿no? Jiwasaw q'añuchtan. Jay ukat sapxi, jiwasanaka, la humanidad es el más destructor del mundo, sasin sapxi, yatxatt'atanaka. Jay ukaw, ¿no? Jiwasanakawa yanqhachtanxa. Kunjamati nayra pachanakaxa jilata Remigio, jumasa, amuypachatawa, awkimas, jan uka chachilamasa, Pachamamarux kunjams yäqapxäna, ¿no? Pero jichhürunakan janiw uka yäqäwinakampi sarantataxarakiti, ukakipkarak anqax markanakansa, akhamis guerras utji, ¿no ve? Fabricanakasa sintiraki utjawayxi, jay ukatjamaw k'achat k'achata, aka Pachamamasa colerat sistan phiñasita, jikxatt'aschi, yasta uksa tuqit sumpacha amuyt'añaspawa jilata Remigio. Sa uka tuqit amuyt'añaspawa de que, a ver, aka grandes industrias capitalistas, imperios capitalistas, jupanakaxa, apaniskapxi producto na anqaxatxa, y contaminación a medio ambiente. Jiwasasti alaskaktanay, kunanakat utjchi alt'askaktanay, pero lamentablemente jani control utjkiti de parte del gobierno, ni tampoco de parte, digamos, instituciones de medio ambiente, khitinakatixa irnaqkap uksat aka Ministerio de Desarrollo Rural tuqita a medio ambiente, de Ministerio de Agua, uka tuqinakat iñakipäwi utjkiti. Entonces, umanakas wali ñanqhachata, umanakas q'añuchata, uywanakas ukhamak umapxaraki, wali q'añuchata, y ukhamarak pastunakas naylonanakan phuqhata, naylonanakiw hasta mäxapxaraki, y kuna, digamos, q'añuchatanaka uraqi ukampikiw mäxapxaraki, uywanakas, entonces, usuntxapki uywanakas jiwxarak ukham, entonces, ukatamaw jan mä uk yäqata utjkita aka Pachamama tuqiruxa, y nasiristu gobierno tuqit utjaspa más bien eliminación de naylones, plásticos, ukanakxa qhiparpayxsan, jan apnaqatäxasat, porque nayrani naylona utjkänti, nay plásticos utjkänti, pero ichax nanakan yapu taypinxa, ukakiw chhukuski, naylona t'ula taypinakan, wichhu taypinakan, banderanakjamawa, banderatax naylonax, hermano. Entonces, nasiristu, juma tuqinak, aka prensa tuqit mistunipxasma, a ver, uñakipapxasma, kunapsa nanakax campon qamasipta, ¿no? Entonces, ukatamaw nanaka wali llakitapta, entonces, yasta qulli utjix tractorax satantawixaki, manqharu uchantawixaki, naylonak qullintawixaki, entonces, ukhamatamaw, jan wal nanaka qamasipta khaysa, campesina, área rural tuqin, hermano. No, ukax uñjataw jilata Remigio. Uksa tuqinakanxa khaysa provincia Aroma, jay uksa tuqin sarant'atarakiyas, ¿no? Uka pampanakan t'ulanakaw utjix, ¿no ve? T'ulanakar uka naylonanakaxa yasta qhipartasinx banderjam laphapxapxaraki, ¿no? Khaysa provincia Omasuyos, jay uksa tuqin. Thakinakax ukakipkarakiwa, ¿no? Botellanaka, naylonanaka, pañales desechables, jan ukaxa yasta kuna hilar ch'amut bolsitanakas, ukanakaw jaqtata, ¿no? Ichax ukanx kunas utjpacha jilat kullakanaka, janiti jiwaskama amuyt'asna, jani akham callena, callena, jani jach'a thakinakarux jaqtañakaspat, jay ukhamata, ukaxa uywanakaw manq'antapx uka bolsitanaka, ¿no? Manq'antapx ukatxa, jupanakas jiwañaruwa puripxarakixa, ¿no? Usunt'apxaspa, jay ukaw utji yanqhachawinaka jilat kullakanaka. Aksa tuqit amt'ayatapuniw, janiwa akhama jach'a thakhinakaruxa, kunayman q'añunaka jaqtawayañat autot, yaqhipanakax manq'arawayapis, jaqtawayxapxis. Kunas importit sirjamay, ¿no? Ukax janiw askïkiti jilata, uksa tuqitsa, jiwasanak aka comunidad taypinsa, yasta mä ordenjam, jan uka kuns apst'asiñaw ukatxa, ukham khititixa, ukham lurkix ukarux juchañchañaspawa jilata Remigio. Sí, más que todo gobierno tuquta y gobiernos municipal, departamental, ukanakaw uñakipapxañpa ukanaka. Jupanakaw janipxañpa, entonces, a ver, kunams jiwasaxa jan q'añuchx, ¿no ve? Entonces, ukhamatx tal vez jiwasax utjaspa mä educación, mä sayt'äwi, digamos, aka contaminación al medio ambiente. Entonces, jamach'unakas jani hasta sum qamxapxiti, jamach'unakas librepchi, jupanakax animaltun utjaraki uka taypinxa, jan walichataw qamxapxi. Nan akan purt'äwitaxa mä juk'ita, mä anunciompi, mä ch'axwampi jutarakta, hermano. Ya, a ver, jawst'äwi utji, jawst'anipuniya jilata Octavio, askayp'ukipan, kamisaki. Waliki, hermano, umaxa sapürux llakistax, ya está, aka tiempo t'ukpini llakistax, kusakiraki, porque jan llakañanix kun urasax janiraki chiqaparux sas llaksnaxa, ukatxa ya chiqaparux inas uskurakisna, ay, como pienso, pero sañäni, umasakiraktapi, contaminación, sí. Aka qillqatanakanxa, uka prehistórico, Biblia tuqi, uksanakan sipi, jaqipachpaw tukjan sipi, akat qhipxarux. Ukham tecnología ukanakampi, akham nan parlasipta naylonanakan, taqikunapi. Uka sañ muni sipi, tukjañapapuniw sipi. Tukjañapapuniwa, porque tukusiñapaw aka mundox sipi. Chanakum sañ mundo ukampi, hermano. Jesusax qhispiyirix utjsin jiwasanakaru, entonces. Ukaruki arkatxañaspax kamacharakiñanix tiempo jani ukhamacha aka mayunsa aguaceros kutax purintxi, no hay más donde perder. A ver, inach chiqt'araksnan, hermano, ukham ist'irista, porque jupaw dueño, janiw Pachamamax dueñokiti, dueñoxa alaxpachankiwa, Pachamamaxa inquilino, ukhamay, no, paninipchixay, espiritunaka. Entonces, nayax alkatxa alaxpachar. Pachamama, nada que ver. Sapa may dependxarakuka. Entonces, ukhampuniw tukusini, ukax, pero janiw nayra ratukis tukuskarakiti, uma yatay, ¿no ve? Orden mundial kunapachas, 2030nki, uka jach'a qamirinakax. ¿Sí? Uka kun sañ munixa, otro señal del fin del mundo. No, mä presidentini, mä diosani, ukham tukuxañan sariksa. Entonces, ni modo, anin sañakirakispa, ukatxa, jan walinakaxa, jan wali lurañaxchispa, ukham sarista, hermano, y ukhama arxatakimay, kunaymanak urasaxa apanaqaraktanxa yatxatäwinak, ¿no, hermano? Muchas gracias, hermano. Waliki, jilata Octavio Huanca, jupaw ukhamata arst'aniwarak, ¿no? Jay ukaw jilat kullakanaka, amuyt'asina, arst'añäni sistan aka medio ambiente, ¿no? A ver, jichhürunakanxa jallux purxat'awayxi, jani pachapäkit jan ukaxa, juyphitaki wakicht'asxaña, sasin, ¿no? Jay ukawa jilat kullakanak utjaraki. A ver, jilata Remigio, jichhakuch arst'awayañäni, markachirinaka niyaw ist'asipkarakta, jilata Remigiorak saratanaxas, kun sartpachani, sasin, ña isch'ukipachaxa. Nayra pacha wali sartata utjarakïna, aka Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, como Tupac Katari, uksat irnaqata utjarakïnwa, paykutna purt'awida uksa ladurus, entonces, utjaw, irnaqat utjiw, entonces nanakax walpach, nanakax thurkatawapxarta a gobiernos neoliberales. Mä proceso de cambio, sas ukham sutimpi, ¿no? Entonces, pero aka urunaka nanakaxa, 2009, 2010, ukhay nanakaxa Confederación Sindical uksankapxayät, entonces, empresas transnacionales nanakax jaqarpayapta aka electrificación tuqutxa. Ya. Janiw utjänti, hemos nacionalizado, es como nacionaliz-, pero ¿para qué? Nanakaxa tarifa mínimo na pact'asipxir arrula. Janiw akham walt'äwinaks utjsti kunampi pagapxäti, entonces. Ya tiemponakanxa, aka ENDE de La Paz, nayrax Emprelpaz, ukankchinxa akan, digamos, aka La Paz irnaqata, ¿no ve? Entonces, ukanxa, akham irnaqäwi utja, amtaw utjan, jan nanakarix ñanqhachapxispat akham cobro de tarifa excesivo, o sea. A ver, el jilata Remigio, suyt'añan, a ver, jawst'äwinak katuqt'añan, jilata Benjamín Brañez, aski jayp'ukipan, kamisaki. Walikiwa jilata Freddy, más jach'a aruntawi aksata mä apayansman jumaru, taqpacha, 20 suyurpacha, ukhamaraki aski jayp'ukipanaya. Ist'aswa aka programa sobre medio ambiente, parlaskapxayataxa, uka waliki, wali llakisaw, llakisiñaw jikxatasi. Sapa estancia satanxa, bolsanakax jaqsata, botellanakax jaqsata, achax churunakax kuna apthapi, apthapa merienda apapxixa, cargoninakaxa, platos desechables jaqsawa, ukanakampi janiw walikit, ukanakirista, tal vez, phiñasipchin, aymar jaqi ukhamatan, aymar jani sirkit, gente cochina, gente irresponsable, ukhamaw, ukat nay sirista. Anchhit sapa municipion mä orden mistuspaxa, resolución, concejal, todas las comunidades, acción comunal, recoger todas las basuras. Y aquel que bota basura con multa, ukham multampikipini jiwasa yatiqañäni, janiw walikitix aka ciudades santanxa, kullakanaka, jilatanakas mä helado alt'asipxi, kunas mä fruta jaqtapxi, calle, uka taquerux kuna bolsa, uka sutaxaniw jaqtamtix, tuqinta sipxiw, uka botellas imasipxañ, pichan chitanayampit tuqin kuna, kamsañ kun pas wal tuqasipxi, siswa, jiwasa jani waliktanti, aymar jaqi jani waliktanti, ukaw amuyusiña, pues, juma siris, juma sasmaxa, alcaldianaka ordenpana acción comunal en todas las comunidades, a recoger todas las basuras, quemar lo que sea, hacer reciclar, lo importante, reciclaña walispax, porque kawkïri sarxañän ukampix, jiwasataw, uka q'arsiskapta ukanakax, janiw ukanak jaqnaxkita, jiwasa jaqi uk lurix, jiwasa qhanakiw parlañax nax, sarasxay, provinciar ukat uñstxay, wal ukat phiñas kamacharakiñax, sapaxaniki campo, pues, kamachañas, ukat ukampi walikispax acción comunal, a recoger todas las basuras, ukham amuyarakit, jilata Freddy, qhipurkamaya, aski jayp'ukipanaya. Waliki, waliki jilata Benjamín, jumas arunt'atarakïtaw, mä pacajeño jay ukhamarakiw jilata Benjamín Brañez, pä ukhamat amuyt'aniwaraki. Jichha kucha jilata Remigio. A ver, aka 2009, 2010 ukhan, uka nayrjatpachxa, nanaka Electropaz, aktan irnaqatan, hermanos de Achacachi, hermanos del Alto, ukham, entonces, nanakasti kaysa Aroma, Gualberto Villarroel, Inquisivi, ukhat irnaqapxarakïnwa, aka Elfa, a la cabeza Lutgardo Álvarez. Uk nanakat iskumuchuyxaptpi, porque exceso de cobro, exceso de tarifa, no había administración, ukhamawan ukat nanakaxa, walikichina nanakaxa aka empresa ENDE, ukat entregawayxapta, aka 2010, ukan entrega patakamaya mä cabildona. Entonces, ukan irnaqata, ukan amtata utji papelanakas nayon thaskituwa, y janiw nanakaxa, ya está, tarifat jumanaka qami va a haber un proceso de cambio, ukham amtäwi utjan. Pero aka urunaka nanaka uñjasxaptuwa, que de La Paz, walpachiwa awkinak taykanakar jachayxaraki. Janiw hasta cobrxapxi 150, 200, 220, hasta 300, hasta 400 cobrxapxitu. Entonces, nanakaxa mä juk'ita uñtasi munapta de que gobierno tuqurus visitañ munapta, janiw ukhamäkaspa, porque utjan mä acuerdo, digamos, entre Remigio Figueredo, la Confederación Sindical Única de las 20 provincias, que cada tarifaxa, digamos, se ha regularizado como al campo, ukhama. Pero janiw jichha uka acuerdoxa respetxiti, yo tengo documentos para demostrar, hermano. Entonces, ukxa mä juk'ita, y gobierno khitinakati, hermanos, hermanas, ist'kaptan, nanakaxa tantachasipxaw ex líderes, ex ejecutivos, ex autoridades, khitinakati nanakaxa luchayapta, peleados, nuwasuyaptwa para un proceso de cambio real. Pero jichha janiw uka utjit. Utjaraki jichhaxa mä tema, digamos, la ley de oro, apsupxaraki Parlamento tuqut, artículo 280, ¿no ve? Uka tuqut parlakipañaw walpacha utji, porque nanakanxa ñanqhachata qullunakas utji, jawiranakas ñanqhachataxiwa, porque empresa transnacionalakawa mantxapxi explotación ilegal luraskapxi, hermano. Empresas chinos, empresas colombianos, peruanos, ukanak. Entonces, ukxa jiwasas mawk'it sayt'ayxañawa, janiw mawk'itaxa ukhama, jiwasas tuqurxa, gobierno tuqutxa, jichha mä leyes utjchi kunama chaninarak uñtkaptu uka ley, ñakapin munapxarakt mä ley, digamos, de oro, ukas kuna articulonchi uks parlakipañaw wakisispa, hermano. Entonces, ukatwa aka radio tuqur visit'awita, y aka radio tuqutrak nanakaxa mä anuncio jaytapxäma, de que kunaratus tantachasipxäxa, por lo menos mä 20, 30, digamos, líderes de La Paz, y seguramente yaqha lidernaka sumasipxarakini para sacar una convocatoria. Entonces, ukatwa nanaka sapta aka 20 provincias tuqutxa jani khiti jachiris utjkiti, hermanos. Todo está politizado, hermanos, hermanos. Todo está, digamos, totalmente politizado, incluso la justicia. Tampoco hay justicia, hermano. Justicia es para los que tienen plata. Qullqinïki ukanakataka justicia unxti, hermano. Entonces, ukatwa nanaka, nayas akar visit'aniwita, akham jakkasanxa visit'añax utjakipinirakispa Radio San Gabriel, porque nanakaruxa siemprepini katuqapxiti, siemprepini akatxa anuncio utjaraki, hermano. ¿No ve? Jay ukhamaw jilata Remigio, kunatixa jichhürunakanxa mä líder, jay ukawa jan utjiti, kunati nayrapachaxa jilata Felipe Quispe, ¿no? Jupa mallku, jupaw sayt'askarakïn, ya, jupa chhaqtawayxixa, ya, inas jupanak jumas ukankayätaw yanapt'asina, pero akatjamati yas chhaqtawayxi, na Rufo Calle, jupas chhaqtawayxaraki, jay ukhamakixarakiw jichhürunakan, ¿no? ¿No ve? Jay ukhamaw, askiwa amthapt'aña, ¿no? Nayra líderes jupanakax, esta, wasitampi akham tantacht'asipxi, ukatxa aka ley de oro, juk'ampina más socialización taypi qhanstayapxañamataki. Askiwa uka tantachäwix, jilata Remigio. Sí, ukhamaru nanak sarantaskta, hermano, tal vez pachax ya está, jiwasar janirakiw mä suyt'kistut, entonces, hermano, jumanaka wal yuspagarapxsma de que akham katuqt'apxista, de que nanakaxa sarantaskapxakiwa, digamos, aka kuna sartäwinaka utjchini, pero con las verdades, janiw nanaka qachuskapxapxti, porque nanaka thurkatayapxta con la vida, hermano. Hermano Felipe Quispe con vida, jiwawayxixa ya líder se ha perdido, pero nanaka khitinakati Felipe Quispinki akamt'ayatxa, nanaka jakaskapxta mä kawkhani, hermano. Entonces, jupanakar jawt'atäpxta khitis tal vez estaskapxta, hermanos, hermanas de las 20 provincias, jiwasanakaxa unxtasiñ wakisiw, aka tuqu, digamos, electrificación tuqutxa, wali jan walt'äwinaka irnaqatanaka utjaski, na jichhürukankayät mä autoridad de electrificación, pero jani ist'kapxituti, de que janiwa, digamos, aka reclamos jupanak ist'irjamäkapxiti, entonces, siristu jumanakaruxa, mäpi tantachasiñäni, igual, digamos, proyectonakas jani luraskit ukanakat jiwasa parlakipaña wakisi, hermano. Jallallaki, hermano, walik. Jumanaka yuspagarsma, ukhamaraki aka radio, digamos, aka canal tuqutsa, jumanaka nayraqata sarantaskapxakipanma, y wali jallallaki. Waliki, jilata Remigio, purt'aniwaytaxa, purt'anikïtaw, ni chhaqasïtat. Janiw chhaqkati, maya kanaka tal vez semanaka purt'ani, ukhama mä aruskipañatak, hermano. Walik. Jallalla, hermano. Jallallakipanay jilata Remigio Figueredo, jupa khaysa provincia Aroma, Sica Sica, Qhunani, jay uksa tuqitay jutant'awaraki, jupa ex ejecutivo aka CSUTCB, jay uksa tuqitarakïnwa, nayra pachanakas jupaxa saykatawayiya, ¿no? Jilat kullakana Felipe Quispe el Mallku, jupamp chikt'ataraki, ¿no? Askiwa amthapt'añ. Kamisaki jilata Agapito. Agapito, más me conocen por Félix. Félix. Sí. ¿No te dicen el Félix el gato? También me dicen. ¿No? Sí, sí. Bienvenido, hermano. Bienvenido. Más bien, gracias por recibirme acá. Es la primera vez que estoy visitando y es un placer estar en este estudio, más tu programa. Bueno, el aymara lo hago muy poquito, hablo, así que más lo que te voy a contestar es en castellano. Bueno, hermano Agapito, usted está viniendo, me indicaron, desde Buenos Aires, Argentina. Así es, estoy hace 2 días acá, pero ya la semana pasada estuve acá también. Bueno, estoy haciendo también comunicación social allá, en algunas radios que hay de la colectividad boliviana, en el cual me es grato visitar nuestro país, nuestra ciudad, he evolucionado mucho, porque yo vine después de 12 años, he visto mucho. Desde que partió a Argentina, ¿no? A este tiempo, ¿no? A ver, ¿cómo le parece la ciudad del Alto? Más que todo, igual la ciudad, ¿no? De La Paz, ¿no? Mira, yo partí en 1984, ¿no? Bueno, La Ceja era una parte de esa parte nomás, no era más de 10 cuadras, si no me equivoco. Casas bajitas, humildes, pero ahora veo todos son edificios, lleno de comercio, negocio, y bueno, es otra forma de lo que yo veo ahora la gente totalmente un cambio. Así que para mí es un placer ver que nuestro país esté evolucionando así. Yo pienso, Oruro también pasé por allá, yo viví en la década del 70, Era chiquito, no creo que era más de 10 cuadras a la redonda, pero ahora es incalculable la cantidad de casas, de la población que ha crecido. Yo creo que todo el país está así. ¿No? En diferentes departamentos ya, ¿no? Sí, sí. Más que todo, igual Santa Cruz, ¿no? Ya, ay, no, uta, Santa Cruz ya es un monstruo. Décimo anillo, décimo anillo, sí, sí, la verdad. Así que sí, lo veo con otra óptica y veo, así que yo veo la posibilidad capaz de regresar a Bolivia porque tenemos una moneda estable, la economía, capaz el trabajo informal siempre es lo que la colectividad, o sea, la gente está dentro de ese rubro, ¿no? No hay muchas fábricas que puedan abrirse acá por algunas razones, se han ido cerrando, pero es el trabajo informal que tenemos. Pero base a eso, la gente tiene lindas casas, viven bien. A comparación de que Argentina está pasando por una etapa muy, muy difícil. El dólar hace 12 años que sube y sube, sube, es incalculable, no sé hasta dónde llega, ¿no? Y se ha ido devalorizando totalmente la moneda argentina. Así que, bueno, la colectividad boliviana es trabajadora. Con lo que trabaja, vive regularmente a mejor. Pero hay gente argentina que vive y duerme en las calles, bajo los techos que tienen aleros, duermen ahí hasta con hijos. Entonces, lamentablemente, ver eso, uno diría que de acá vemos, tenemos otra óptica de la Argentina, ¿no? Que es un país evolucionado, en crecimiento. Pero es así, pero hay tanta pobreza también y la delincuencia. Usted hablaba de la delincuencia de La Ceja. Eso es poco lo que se ve. Allá es a la orden del día, hay muertes, asaltos, te sacan el auto. O sea, estás llegando a tu casa, te encañonan, te sacan la llave del auto y se lo llevan con lo que tengas ahí adentro. Como si fueran de ellos. Como si fueran de ellos. Con eso van, roban a 10 cuadras y lo dejan ese auto y roban otro auto. Así, es un raid delictivo que hacen. Y es lamentablemente todo lo que... Y eso se vive a la orden del día. ¿Y las autoridades no dicen nada o qué? Hay policías, hay de todo, pero, a ver, la política o las leyes, si están hechas, no lo ejecutan tal como tiene que ser. Mira, te digo, si vos te defendés de tu casa, lo matás al ladrón, vos entras preso, porque primero te investigan si el arma lo tienes legalmente y si tienes permiso para portar y usarlo. Usarlo. Ahora, si no tienes de eso, vos vas preso. Y el preso que mata a la gente común entra por esta puerta y sale por la otra al día siguiente. ¿Qué política es eso? ¿Qué leyes son esas? Yo creo que la ley se tiene que cambiar todo para que la ley funcione bien, y si está así, siempre la delincuencia es, y los derechos humanos, todo está detrás de los delincuentes que lo sacan. Y para la gente común no hay derechos humanos. No es lo que pasa en Argentina. Es lo que pasa en Argentina. Ahora, por ejemplo, la comunidad boliviana que vive en Argentina, ¿con qué visión ven a Bolivia políticamente? Mira, bueno, hay como todos, uno está con la gente de la izquierda, la derecha, es muy dividido, ¿no? No tenemos un representante común, o sea, que nos represente bien hacia las autoridades argentinas. O sea, hay muchas organizaciones sociales bolivianas, pero no uno que se centre y que lleve todas las problemáticas hacia las leyes argentinas. Así que muy, muy, no, bueno, la colectividad boliviana está bien. Ya. Está bien, sí. Se vive bien y así que, claro, hay trabajo, eso sí. Claro, hay trabajo allá, ¿no es cierto? Con diferentes talleres. Y generalmente al rubro textil se dedica una parte y otra parte se dedican, si son de Potosí, de Cochabamba, se dedican a la agricultura, a la construcción y, bueno, después de todo rubro también. Rubro también, ¿no? Ahora, viendo la situación, por ejemplo, Bolivia, como está la comunidad boliviana allá, como lo estaba diciendo, ¿con qué visión ven la política boliviana, no? ¿Quieren volver o no tanto, que digamos, no? Mira, hay muchos que quieren volver, pero lo que pasa es que están, en mi caso, por ejemplo, estoy enraizado. Tengo ya mis hijos, mis nietos. No es fácil dejar. Uno quiere volver, tiene que volver de cero también y dejar los hijos, o los hijos están estudiando y a la mitad no lo puedes dejar. Entonces, y por esa razón uno se va quedando tiempo y tiempo, y es un poco difícil de regresar, pero hay algunos que han regresado. Yo, en mi caso, yo creo que un par de años yo regreso acá. Ya mis hijos son profesionales, tienen hecho su vida. Lo que te ata son los hijos, y en ese caso uno no quiere, no puede regresar. ¿No? Porque recuerdos quedan, ¿no? Sí, así es. Acá en Bolivia, por ejemplo, ¿no? ¿Cuántos dijeron, no? Yo ya me vuelvo a Bolivia porque en Bolivia hay un progreso inmenso, dicen, ¿no? Hay progreso, sí, sí. Que lo que está pasando en diferentes países no es lo mismo. No, no, no. Lo que era antes, ¿no? Exacto. Por ejemplo, en Argentina, en Brasil, ¿no? Antes, por ejemplo, había trabajo inmenso, dicen, ¿no? Unos, y hoy en día ya bajó todo eso, entonces yo quisiera volver. Y muchos volvieron a Bolivia, ¿no? Sí, volvieron, volvieron. Sí, sí. Bueno, la gente está con la mentalidad de volver, pero como te digo, uno está enraizado, es difícil dejar, es difícil dejar a los hijos y todo eso. Por esa razón uno no puede volver. Pero uno siempre tiene la mentalidad de regresar. ¿Tú de acá, de Bolivia, de qué parte eras, hermano? Yo de La Paz. De La Paz. Sí, sí, Villa Victoria nací y después viví acá en Villa Adela. Sí, sí, ahora actualmente estoy ahí, acá cerquita nomás, pero he visto, yo te cuento, Villa Adela era un lugar muy alejado del centro de la ciudad del Alto, o sea, de La Ceja, ¿no? Nadie quería venir a vivir. Uno entraba. Seguramente era como una provincia, digamos, ¿no? Exactamente. Muchas veces uno entraba y salía a pie. No había ni agua ni electricidad, pero hoy en el día es una urbe que está creciendo bastante bien y es un lugar céntrico y se sigue creciendo a todo lado. Así que lo veo muy, muy bien lo que está pasando. No, jay ukhamaw jilat kullakanaka, aruskipt'astan jilata Agapito, jupaxa khaysa Argentina markaru sarant'awaxarakitana, casi estanwa 1982 maranay sarant'awayxixa, chakama uksa tuqin qhipart'awayxi. Jay ukanxa hasta wawanakamp chikt'ata, allchhinakas utji, pero jupax kutt'aniñ munxchi, pero wawanakawa khaysanxa qhipartayitu, sasi. Waljaniwa ukhama sarant'awayxapxi, ¿no? Yasta waynakankiñanxa sarant'awayxapxi, jay uksa tuqinxa yasta uñt'asisinxa qhipart'awayxapxi yaqhipanaka, ¿no? Jay uksa familia hasta jupanaka utt'asiwayxapxi. Ukatwa chanchit urasan jupamp aruskipt'askaraktan, yasta khaysa Argentina markanxa k'achat k'achat aynacharu sarantaskisi, ¿no? Dólar qullqi, ch'uxña qullqi, yasta walipun irxatawayxi. Yaqhipa markanakanxa dólar ch'uxña qullqixa chhaqtawayxaraki. Yaqhip, ya, casi estanwa markanakan alayaru maqhataskara. Bolivia markasanxa, yasta. Janiw ni makhatkarakisa, ni aynacharu saraxkarakit. Jay ukhankakiskiw. Pero yaqhipanaka dólarxa imantapxarakiw. Jichhürunakanxa, yasta. 7.7, 7.8, jay ukhama librecambistas, aka Ceja El Alto tuqinsa, lipkatayasipxarakitan. Compra tant, venta tant, jay ukhamaw jilat kullakan dólar uksa tuqit. Jay ukhamat aruskipt'astan jilata Agapito, jupaxa yasta Argentina markat jutant'awayaraki khaysa Buenos Aires, jay uksa tuqit. Bueno, hermano Agapito, hoy en día, por ejemplo, está haciendo mucho frío acá en La Paz, en El Alto más que todo, ¿no? Sí, sí, está haciendo frío. ¿Cómo se siente? ¿O es lo mismo la clima allá en Argentina? Mira, estamos entrando a una época invernal ya allá. Claro, estamos en otoño, invierno también es tan crudo como acá, o mucho más todavía la humedad. Hay momentos que se baja hasta 1 grado, 2 grados la temperatura y la sensación térmica todavía baja mucho más en invierno. Y en verano también es todo lo contrario, 38, 39 grados de temperatura, ¿no? Pero yo lo veo bien, como yo viví mucho tiempo también acá, entonces casi acostumbrado a este tiempo. Sí, pero sentí frío hoy día, sentí, No. Y he visto la cordillera tan bonito que ha nevado. Yo me llevo con esas cositas lindas que tiene nuestro país. No, porque yo cuando llegué también vi, por ejemplo, Chacaltaya, lo que es las cordilleras de los Andes, era blanquísimo nomás, pero hoy en día, por ejemplo, Chacaltaya ya toda lo que es la nevada se peló, ya estaba, ¿no? Se ha ido bajando, ¿no? Bajó totalmente. Es que es el recalentamiento del global, más que todo, ¿no? Eso es lo que también da miedo que pasara con el tiempo. Por ejemplo, en Argentina mismo hay, los glaciares han empezado a derretirse, ¿no? Que en miles de años siempre estaban así hielo, pero hoy por hoy han ido bajando Los hielos se han ido desprendiendo y eso preocupa a nivel mundial, ¿no? El desastre que puede pasar a nivel mundial. No, así es, hermano, ¿no? Hoy en día, por ejemplo, es lo que va pasando. A ver, para concluir, hermano Agapito, a ver, aquella juventud, más que todo, un provinciano de las provincias, termina el bachillerato, muchos migran a Argentina, a Brasil, ¿no? Sí. Muchos ya con ese pensamiento, con esa idea están, ¿no? No aprueban en las diferentes universidades o institutos y es el pensamiento de migrar afuera. A ver, aquella persona que piensa migrar, un consejo le puede dar a esa juventud, hermano Agapito. No, yo pienso que hoy en el día no es bueno migrar, porque claro, en la situación que pasaba antes, por la situación económica del país, sí podíamos emigrar. Pero hoy por hoy, siendo profesionales, yo creo que el 90% de los jóvenes hoy veo que son profesionales y están en camino, pero hay trabajo acá, no es aconsejable. Por ejemplo, uno quiere irse a la Argentina, tiene que trabajar 18 horas, 16 horas para poder solventar económicamente bien, pero no es bueno. Acá siendo profesional, no puedes, hay mucho, mucho trabajo, así que no, para mí no es aconsejable emigrar. No, hoy por hoy no. Ya. Ni Argentina, ni Brasil, ni otro país. Bueno, hermano Agapito, yo le doy gracias más que todo, ¿no? Que tenga una estadía feliz acá en La Paz, más que todo en El Alto, ¿no? Sí. Ya cuando ya retornará, ¿no? A ver, mandaremos saludos a aquellas personas que tal vez están viéndole o recordándole, ¿no, hermano Agapito? Mira, estoy transmitiendo por Facebook, seguramente tengo muchos saludos. Se puede hacer, ¿no? Claro. ¿Ya terminó? Jay ukhamata jilat kullakanaka, jilata Agapito, jupampisa aruskipt'askaraktan, jupaxa Argentina markat jutant'awaraki, yasta familianakar tumpt'iriya jilat kullakanaka, ¿no? Askiwa markanakasata amt'asiña, jay ukhamata, ¿no? Yasta. Kunatixa niya wakichäwimpisa tukt'ayarakiñän jilata Agapito, bueno, no, en otra ya más, ya no hay tiempo, ya no hay tiempo, ¿no? Bueno, mandaremos saludos para concluir, hermano. Bueno, muchas gracias, más bien, y capaz en la próxima visita que esté por acá voy a estar visitándoles también, y para mí es un placer visitar la radio y más bien por recibirme. Yo casualmente pasé para saludar, me dijeron: "No, hay un programa que puedes visitar". Te agradezco, muchas gracias por recibirnos y, bueno, a la audiencia también, muchas gracias. Bueno, muchas gracias, hermano. Hasta cualquier momento. Bueno, jayakipanay jilata Agapito, jupaxa yasta ukhamata aruskipt'awaraktan jilat kullakanaka, kunatixa askiwa markachirinakampi aruskipt'aña. Chamayni kullaka aksankaraki, jupampiwa aruskipt'arakiñäni, kullaka Verónica Vázquez, ¿no? Venancia. Kamisaki kullaka Venancia, arst'awañäni, aski jayp'ukipan. Walikiw jilata, aski jayp'ukipanay, ¿no? Nayax jutawaykt hermano Calacoto markat, ¿no? Municipio de Calacoto, tercera sección, hermano. Ya. Arst'awayañäni, jumaxa presidenta de Junta de Vecinos, jay ukhamarakitaw Calacoto markana, kunjamakis Calacoto markana anchhit urasana, kuna yatiwinakas utjaraki. Walikiw jilata, khaysa Calacotot naya chiqa, kunjam liyt'asta, naya Junta de Vecinos presidentap, ¿no? Directorionit, ¿no? Ankhan qamarasipta, hermano, thayarakiw wali, ukat jichhax jayp'ukirakiw puriyanta, ukat jalaniwit, hermano. Ya. Ukat jichhax nayax mä yatiyañ munt, ¿no? Taqpacha, primeramente nayax aruntasiñ munt, taqpacha tías, tíos, qamasip khaysan Calacoto markan, Ulloma markan, taqpacha, ¿no? Uñt'apxatux tías, tíos. Entonces nayax yatiyañ munt, ¿no? Taqpacha tíos de tercera edad, tías, jumanaka juevesa jutapxata, phaxsi mama purini, Banco Unión sariri, ukat taqin jumanakax yatiyasipxam, ¿no? Las nueve y media y 30 de la mañana, ukankaniw Banco Unión, tíos de la tercera edad, hermano. Kaxa bono Bolivida sistantix, jay ukay pallasinix. Bono Renta Dignidad. Renta Dignidad, jay ukay, ¿no? Ukhamaw jilat, uka. Taqpacha jiliri, jilat kullakanakay jutant'apxañapa, kunanaksa apasinipxañapa uksa tuqiru. Jupanakax yatxapxaw, ¿no? Kunatis ukax fila lurasi alcaldía punkun jupanakax suyapxañapa, entonces carnet apasinisipxarakiniw, ya hasta yatxapxaw. Entonces, Suyataniw ukan taqpacha tías, tíos de la tercera edad. Ya, mayamp amt'awayañäni, kunapachanisa, kunapacharusa qallant'apxani, aka sistanwa banco uksankirinaka. Waliki, jumanaka taqpach tíos jutapxataw jichha juevesa, 11 de mayo, 9:30 de la mañana. Ya. Uka horat banco kanxaniw, entonces suyapxañamaw taqpachan, suyapxan. Taqpachani, ukhamaw, ¿no? Calacoto, jay uksa tuqina, ña jueves 11 urunakakipana, aka mayo phaxsina 9 chikatani, alwa pacharuw jilat kullakanaka, jumanakas 8 alwa pachar jutant'awayxapxam, kunatixa yaqhipanaka qhipt'apxiriw, yasta ukatxa siqisiwinakas utjaspa. Kunapachkamanisa, kullaka Venancia? Ukax las 2 kama, kunapachkamas último puripxan tíonaka ukakama pagaskaniw. Las 2, 1kamas pagaskaniw, hermano. ¿No? Kunati yaqhipana walqani sarantap, chakamasaniwa, payllaw katuqt'asipachatix, ¿no? Ukat suyasipacha ukhamaskiwa, kullaka Venancia, bancox sarant'at, kunatix aka Chukiyaw markar jutañax jayarakichixaya. Ukhamaw, además, wali naka utjixay, pä achaquitonaka utjixay, ¿no ve? Uka tío tercera edadanat qaritaxapchixay, hermano. Ukax uñch'ukitakiw jichhürunakan aka El Alto markansa. Ukhama, ukhama, entonces, ukataw khayar mayisixa, ukataw jichha, ukaruk jupanaka jutxapañapa, hermano. Ya, mayamp amt'awayañäni, ukhamasti jilat kullakanaka, Renta Dignidad, jay katuqt'asiri, jumanakas carnet apasiniwayapxäta uksa tuqiru, ya sino fotocopia, jay ukas munasirakispawa, yasta, jichhat wakist'asim documentos, ukhara, janiwa askïkit jalanaqaskaña, fotocopiasti carnetixasti, sasin, no, jumasa, inasa ist'askarakta, jilata, kullaka, awkirux yanapt'añäni, ukakipkaraki, taykarus yanapt'añäni, kunatix jueves uruwa, y hasta Renta Dignidad payllasini, Calacoto, jay uksa tuqina, sistanwa aka 9 chikatani alwa pacharu. Pero kawkhankanisa, kawkharus bancox purini, kullaka Venancia, janiw uk amtayxatätantixa. Uka puriniw yatxapxa Plaza 15 de Agosto, alcaldíankaniw, alcaldía punkun, ukan filuraq ukat, ukaru purini. Ah, ya, alcaldía punkuruy philasipxañapax. Ah, ukhama, ukhama. Ya. Ukhamaw jilat, ukat cha yaqhamp naya yatiyañ munt taqpacha vecinos, vecinas, taqpach jumanaka yatxapta kunati 18 de mayo apasiñapan reunionax, uka jit'ataxi kunatakis 25 de mayo, kunatas mä feria utji lugar de Sunt'iña, ukata jit'ata, entonces taqpachani 25 de mayo apasxaniw vecinos, vecinas, ukampi yatiyañ munt taqpachaniri. Ya, 25 urunakakipan aka mayo phaxsinay apasxapxätax. Así es. Jach'a tantachäwi. Ukhama, ukhama, jilata. Vecinos, jay ukanakay jutant'apxañapa uksa tuqiru, ¿no? Ukhamaw taqpach uraqinip utanip, ¿no ve? Taqpach comunidadanakas utaniw Calacoto markana, entonces ukax reunionar taqi jutapa. Ukan suyapxspa nanakax, hermano. Waliki, kullaka Venancia, purt'aniwayta, akharun jalanikïtaw, yasta khitinakasa aka tantachäwir jutantapxañapatak yatiyañataki. Walikiw, hermano, gracias, nayax jalaniskakirakiw. Ya. Mayakamanta, hermano. Mayakamay, kullakita, waliki, waliki, jay ukhamata katuqt'awaytan kullaka Venancia, juparusa, yasta mayni kullakarus arunt'awayañäni, jupan chikt'ataraki jutant'awayapxarakitan aksa tuqir. Jilat kullakanak, jay ukhamata, niya wakichäws tukt'ayañäni, 7 k'atampixa kunapachanisa, sin, 5 p'upachaniw jilat kullakanak. Jumanakaw arunt'atapta, khitinakatixa, sistanwa redes sociales, taypsa uñtaniwayapxista kullaka Juanita, janicha ukhamaki. Uñtanistuwa, arunt'amay, si, kullaka Juanitaxa. Es kullaka Juanitas arunt'anitam jilat kullakanaka. Marcelo Mamani Bichini, juma arunt'atata, ya está. Saludo, tíos, tías, ya, pero arunt'asiraki. Marcelo Mamani Bichini, khaysa Sapaki, jay uksa tuqitpacha arunt'aniraki. Mario Condori, kuns lurast jilata Mario, juma arunt'atata. Edwin Yavincha, kuns luraskta jilata Edwin, ch'ukusktat, maquinampirak ampar ch'ukuntasisma, sumpin amuyasit sañan, wali kullakit sarant'awayxata, jay ukhamat jilata Edwin Yavincha jupax, nayaxa pitu, pitu munsi, pitu, jisa, phirisitusti, si, ya, jupar arunt'añäni, Arunt'araki khaysa provincia Omasuyos tuqirus taqpacha familia Yavinchi, jumanaka arunt'atapta sasina, arunt'asiniraki Edwin Yavincha, jisa, el popular gordito siyakan. Ay, jum, khitis uñt'apta juparu. Jay ukhamawa, jilat kullakanaka, anchhit urasanxa redes sociales, Brasil markan, São Paulo, Brasil. Jay uksa tuqinsa uñtanipxarakistu. Ukatxa Argentina markansa ukakipkaraki. Perú markar arunt'awañäni, jilat kullakanaka, jumanaka arunt'atapta. Thiyapata, thiyapata, arunt'asiway. Jichhüruxa kunüruxas martes saxra uruw jilat kullakanaka. Janiw ikch'utalitat, ukataraki, sasin, yanqhampi, sasin. Kamaskarakiñäni jilat kullakanaka pachakixi. Pachakixiwa sarant'awayxa arumanthi miércoles uruxarakiniwa, yasta ukhamat arumantixa jilat kullakanakampi aruskipt'ir jalaniwaraki. Jumampis jumas jawst'anitaw 283 2570 uka jakunaka. Ukhamasti, jilat kullakita, arumantkamapan. Radio San Gabriel Digital.